Felis atardi, Kòrsou, mundu henter, abo ku ta den sintonia di Tele Curaçao. Bon bini na nos transmishon pa loke ta Marcha Grandi 2017. Pa mi Scarlett Zalm ta un honor di por t'ei aki presente direktamente for di Marchena pa trese abo nos televidente e transmishon di nos gran marcha. Anto awe no ta mi so, pero mi tin mi amiganan huntu ku mi i tambe henter un team nos tras ku ta bai hasi esaki posibel. Arcangela, Suen, welcome! Felis atardi! Scarlett, danki un biaha mas. Nos hunto ku e team kompleto di Tele Curaçao ta akinan live for di Marchena pa asina trese tur e imagen, informashon di loke ta trata nos Gran Marcha 2017 i laga mi yama un bon bini na nos amiga i kolega Suen ku awe si el a join nos i por fin nos team ta kompleto. Su, bon bini! Bon tardi, bon bini tambe na nos televidentenan. Hopi contento di t'ey hunto cu bosnan trobe pa e transmision di nos gran marcha awe tardi akinan for di Marchena. Pa ami tambe ta un honor y placer di por t'ey hunto cu bosnan te caminda cu bosnan ta pa asina duna bosnan tur informacion y tambe mas cu claro tene bosnan al dia pa loke ta trata e marcha cu ya caba a sali y ta den yega akinan cerca nos. Korektamente, nos tin ya e parti pa loke ta e medionan di komunikashon, e karavana di e medionan di komunikashon ku ya aserkando nos punto di transmishon aki na Marchena Hardware. Nos tin ku yama un danki di kurason na señor Boy Marchena ku un bia mas a habri nos patio, manera nos ta bisa, kaminda nos ta hasi e transmishon aki pa bo. Marchena Hardware semper bai ta kla pa risibí nos di Tele Curaçao aki nan. Pasobra after all ta aki den Marchena tin e ambiente. Sí, Scarlett, sigur, sigur, sigur. Su, kisas tambe bo ker yama un danki na nos sobrá sponsornan. Claro, nos ta duna un danki na Hucor, Pizza Hut, Subway y tambe KFC. Atrobe un aña mas hunto cu nos den nos gran marcha tambe. Yes, nos tin cu yama un danki na UTS. Subi nan website, wak corant, scucha radio, wak nos television. Anto bo ta sa tur e bon specialnan cu nan tin. Pero naturalmente mas aki rato durante nos transmision nos ta bay duna bo mas detaye. Nos ta bay tin cosnan pa regala aki tambe directamente for di nos punto di transmision. Danki tambe na MCB. MCB ke duna bo e mensahe corda, si bo ta bin wak carnaval bin cu mente positivo, bin pa goza, respeta otro, anto laga nos tur disfruta di Carnaval 2017 cu MCB. I naturalmente TDS tambe, un di nos sponsornan. Danki na TDS ku ta hasi nos transmishon di awe un bia mas posibel. I manera Scarlett a menshoná kaba, durante di nos transmishon nos tin diferente sorpresa pa un i tur ku ta kanti kai akinan na Marchena. Keda pendiente. Sí. Aha, Licores Maduro tambe ta un di e otro patrocinadornan di nos Gran Marcha, di nos transmision di Gran Marcha. Corda nos ku Spa, awa Spa ta e awa ku bo tin ku bebe no durante Carnaval so, sino tur dia, henter dia, pa asina bo mantene bo curpa hidrata. Licores Maduro, Spa. Yes! Anto, mi sa ku bo ta haña ku nos ta luciendo bunita. Uhum! Anto nos tin ku yama un danki na Marshmallow ku awe te E boutique encarga pa laga nos luci asina bunita. Anto nos a scoge diferente area, bo ta mira con Suen tin un bunita jurkje cu el a combina cu un bunita su bunita accesorionan. Anto nos, ami cu Arcangela mas un tiki mas hubenil, Arcangela principalmente un tiki mas hubenil, ami un tiki mas mas casual. E tin diferente tipo di paña pa abo di diferente okashon tambe, pasobra nan tin e parti mas mas deftig kaminda ku bo por skohe for di esaki tambe. Marshmallow ta keda den Sambil, Kòrsou. Sí, korekto. I naturalmente un danki na Revlon Braemar Agency ku ta nos sponsor ofishal ku tur e bunita produktonan di Revlon. Revlon Color Stay a sòru pa ami, Scarlett i tambe Suen ta lusi un makiyahe tur afó durante di nos transmisionnan di Carnaval 2017. Sigur sigur, anto ami tin ku yama un extra danki na Niais ku ta sòru pa nos ta kómodo na pia. Nos sapatunan, nos sandalianan ta di Niais, e ta keda na Kaskoraweg 39 C. E tin e sandalianan aki pa Carnaval, pero e tin un surtido amplio pa kualke un okashon ku bo ta deseá. Niais ta na bo servisio. No ta sandalia so, sapatu, mokasin, sapatu mas haltu pa bo bai fiesta, pa bo bai trabou. Pasa hasi nan un bishita, anto sigur mi ta tin sigur bo ta keda enkantá. Aparte di sapatu, nan tin nan tas i tambe bunita asesorio. Nice! Aya na Cascoraweg 39 C. Bueno, nos ta kla. Un total di kuantu grupo nos tin awe, ladies? Nos tin un total di 25 grupo riba papel. Nos a komprondé ku por tin kambio pa ku esei, pero mas aki rato segun e marcha nan ta sigui i representantenan di AG. Kaká tambe pasa serka nos, nos ta ban konfirmá eksaktamente kuantu grupo tin. Mester menshoná tambe ku sierto di gruponan aki tin e parti A i grupo B, pues en total nos tin algu mas ku 25 grupo, 3665 partisipante, kompará ku aña pasá 3661. Mas aki rato nos ta ban elaborá riba tur e sifranan ei. Sigur, sigur. Nos ta ban, mi ta kere ta bon ora pa nos ban rifa un par di premio. Sí? Of nos ta ban pa break? Ki nos ta ban hasi? Ki bosan ta kere? Ay, ban rifa Ban rifa un par Ban rifa un par di premio. Tin hopi hende wardando pa e premionan aki bandanan. Sí, ban rifa poko premio. Nos tin ku wak aki aya. Nos mobil tambe. Na mi wak ku Yonko. Yonko, ma mi tende. Mi tende. Mi tende. Ay, no. Nan no ke gana premio awe. Un be, bo sa mi mester a mustra ke el a pèrdè. Sí, no? Mi mester a mustra kiko el a pèrdè. Aha, laat nos kuminsá primeramente Braemar Agencies ta rifa awe pari lip balm Revlon Kiss. Nan ta poko bala masha masha bo mes televidente kere mi. Esaki bo por us'ele anto kaba bo por pone bo lipstick riba dje e ta proteha bo lipnan. E SPF ta 20, pues e ta protege bo lipnan. Bo ta bai beach, e temporada di carnaval aki nos ta wordo hopi expone na solo, pues esaki ta e solucion. Bo ke p'e lipnan toch keda ku un tiki kolo, un tiki nechi. Esaki ta Revlon, Revlon Kiss Balm. Tin diferente sabor y diferente color. Nos ta bay rifa esaki. Na mi wak, na mi wak ken nos por regala. Scarlett, segun mi aki banda nan tin basta mucho muhe cu por haci un bon uso di e lip balm. Bin, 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 bin. Kusma, kusma. Con bay. Ay, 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 te la cay aki. Ok. Feliz tardi. Bon tardi. Con ta cu bo? Mi ta bon, pasando leuk, dushi. Bo ta pasando leuk, ok. Kon ta ke solo? Solo ta kima pero un bes ta keta bai pa tras dus nos ta den. Ok, aha aha warami warami eso! Mi ta bin un bes bek pa bo. Warami bai seka mi koleganan. Hola! Nos tur ta hunto aki, nos tur ta hunto. Nos koleganan. Nos tur ta hunto, masha dushi mes nos ta join nos dushi koleganan aki na Marchena. Marcha ta tremendo, la tarda hopi pero. Nos sei, nos sei, anto nos ta contento, nos ta bay te final. Danki Mari. Rodney con ta? No, no sei, no sei. No sei? Un poco cansá, pero bo mester sa, pa mi e tabata ta gewoon for di cuminsamentu di tiener, bini ayera tambe marcha di banda abou, anto awor aki tambe join e crew pa asina nos trece e bon ambiente Ba di traha carnaval. mardugá tambe. Mardugá tambe. Esei, esei ta sin, sin duda. Bo Ok. mester drecha e parti di e make-up nan, pa asina tambe pa tur grupo por Disfruta di cada carnaval. Hopi bon. Bosnan ku a kana mei bon di papia te ku awor aki riba e ruta tin algun partikularidat ku nos mester ta al tanto di dje? Tin algo ku bosnan a tuma nota di dje? Prome e marcha tarde anto ta nos a komprende ku ta un falta di gruponan ku no a yega na tempu etcetera pero awor aki si tur kos ta bon tur kos ta kana nos deta se ta kaba manera nos a komprende di organisashon pues awor aki ta di sigui ward'é yega ta yegando aki pa nos disfruta di dje nada partikular tur kos ta oke. Dis un tiki lat, pero mi ta kere mirando e ora nos ta bai logr'é si. Mari, maske ku e gruponan no a yega, nan no ta rankando así, no? Nan no ta rankando ni un ratu so, e ta bayendo tòg riba un speed aseptabel pa ami. Dus ta p'esei mi a bisa mes, maske la tarda, pero e speed ta hopi bon. Dus, pa mi no tin nada di partikular, nada di preokupá. Dus shownan, marcha ta yegando aki nan, nan march'é nan. Anto TCFM ta ei te final nos ta bai e. Eso, nos ta tene bo muchu mas. Danki, anto sigui ke bon trabou. Bon, eso. Rodney, laga mi prome ku nos dispidi boso kisas un mensahe ku lo bo kier a duna tur persona ku ta skuchando TCFM i tur televidente ku ta mirando nos na e momento aki. Bo sa, semper mi ta bisa, laga nos e ora e oportunidat aki ta un oportunidat chikitu, laga nos tur ban uni huntu Pa asina nos bai engrandecer nos marcha. Ta un temporada asina cortico, un temporada di gozo, cu bo ta mira e arte, e arte ta prevalece. Dus laga nos uni forsa pa asina nos ban engrandecer nos marcha carnaval. Super. Danki Rodney. Hopi danki. Tur cos bon. Ok, ami ta bai bek cerca mi amiga. Aha. Amiga, m'a bin bek, m'a bin bek. Na, na, na stroba nos conversacion. Ok, bo di bo ta pasando super dushi. Sí, mi ta pasando hopi great wardando. e marcha yega. Mi ta mira bo bo tin bo pechi bisti, anto esaki ta pakiko? Bo mester proteha bo mes for di e sol, no ta bon. Un kos hopi importante e juffrouw aki a bisa ku bo tin ku proteha bo mes kontra solo, anto tin su pechi, bo ta bebe sufisiente awa. Awor nan mi bisa bo un kos, awe Revlon, awe no tur marcha Revlon a zorg pa nos tin bunita make up, anto Revlon ta bai regala bo un lip balm pa bo proteha bo lipnan tambe kontra solo. Sí, pasobra nan ta seka hopi lie. Bo ta sintié? Awel fo'i dje wor aki bo no ta bai sintié mas pasobra mi ta bai regalá. Bo tin mag di skohe bo koló di lip balm. Mi tin mi tin e sabor berry berry burst anto ku crisp apple. Kua bo ke? Esun di crisp apple. Crisp apple pa nos amiga kinanan. Danki pa tende dushi anto felis carnaval pa bo. Danki igualmente. Ok nos ta ban pa nos coleganan su su Archie Archie Archie. Ok hunto cu mi mi tin dos hoben anto mi tin un regalo pa boso pero pa mi por regala esaki na un di bosan dos mi tin un aparato danki na Chippy UTS den mi man. Mi mester sa kiko e aparato aki ta i pakiko nos por us'el. E aparato ta pa bo wak pelicula, wak video ku kos aki. I su nomber si mi ta korda wak aki. Ok, kisas nos amigo por yuda nos. Ketu, nan wak, nan wak. Ok, laga mi yuda bosnan un tiki asina. E aparato yama un VR goggle, anto bo por us'el. Un camera en telefon anto bo ta mira tur ku e te ku ene ta hasi. Ok, boso sa kua tipo di telefon e por wordo usa kuné? Samsung. Korekto, ku Android. Ke men di bosnan a responde korektamente. Mi ta regalá bosnan e VR goggle kortesia di Chippy UTS. Mi ta spera bosnan enjoy i hasi un bon uso di dje. Danki, danki pa e regalo nan. Danki na Chippy. Eso! Bueno, nos a caba di haci algun rifa, ami tin algun mas, aki rato nos ta sigui, tin algun trailer caba na caminda, laga nos pampa un break, pasobra ora cu nos ta bek, marcha a yega Marchena. Cual ta e prome grupo? Ok, bon, ban. Sí? Ariba? Archie, bo mester bo kosnan? nos ta live back for di Marchena. Caminda ya caba nos por tuma nota cu nos gran marcha ta acercando akinan na Marchena. Nos por mira caba nos gruponan di protocol Ya caba ta pasando aki na nan banda di nos na Marchena y un djis aki lo nos por yama bon bini na nos prome grupo. Mi coleganan Sue-Ann y Scarlett lo ta encarga pa presenta cada grupo y duna un descripcion di nan trahe y e tema cu e gruponan aki a scoge. Ami lo ta encarga pa asina entrevista trece algun informacion relevante durante di e marcha aki y cualki otro persona cu nos por mira durante di e marcha mi lo ta encarga pa entrevista nan. Ke meni mi ta kere cu mi colega Scarlett y Sue-Ann por cuminsa duna nos un descripcion, cuminsa conta nos un tiki pa loke ta trata e prome grupo cu lo ta habriendo nos gran marcha 2017. Scarlett! Danki Archie. Tin ku bisa bo bo ta masha bunita den pantaya ei. Ba keda una beyesa. Berdad televidente nos ta akinan pa duna bo tur informashon pa loke ta nos gruponan. Anto en berdad e prome grupo ku nos ta ban haña awe tardi ta grupo number uno naturalmente. Anto esaki ta hiba e nomber. MICBP. Anto esaki ta para Mrs. International Curaçao Beauty Pageant. Ta un organisashon ku ta organisando un sertamen pa mamanan entre diesocho i 35 aña di edat. Nan ta kompetí tur luna eigenlijk pa un título. Anto e proyekto aki a kuminsá na aña 2016, na òktober pa ser mas eksakto, i e lo finalisá na novèmber 2017. E ganadó apsoluto di International Curaçao Miss Mrs. International Curaçao 2016-2017 lo representá nos pais Kòrsou na novèmber 2018 durante di e Mrs. International. Pues nos tin e promé grupo ku ta bai aserká nos aki na nos punto di transmishon. Promé ku nos yega na e grupo, promé grupo, nos tin naturalmente nos Prens ku Pancho i nos Reina i su finalistanan ku ta habri kaminda pa asina e gruponan di Karnaval 2017 por desfilá den kayanan di Kòrsou. Nos Reina Lushandra Yamanika lusiendo una beyesa i naturalmente su finalistanan tambe. Mester bisa ku Lushandra Yamanika ta di e grupo Bliss. Ku bon durante di e kompetensia di Reina di Karnaval, representantenan di gruponan di karnaval ta forma parti den e kompetensia aki. Den e kaso aki grupo Bliss kual ta un grupo nobo, su reina a sali ganadó. Riba pantaya nos ta mira tambe Queen of Rotterdam, nos Reina di Karnaval di Rotterdam, ku tambe ta huntu ku nos Prins ku Pancho tambe a pasa wor e Riley Martina i Quently Rosal. Korekto. I nan ta huntu ku grupo number uno. Nos tin ku bisa e e reina di zomercarnaval Suen ta un reina sumamente aktivo. Pasobra e yuki a kana tur marcha ku ta tin. Esei ta leuk, e ta biba ku e karnaval. Korekto, korekto. Bo ta mira den bo pantaya. E ta un mix, un mix un tiki hulandes, pero e tin sanger krioyo di nos di Kòrsou tambe. Ok, pendiente pa nos ban haña nos grupo number, aha, nos tin ku wak number tres. Nos tin ku bisa ku manera tur hende ya sa kaba, Suen, ku e gruponan a sali tòg ku un poko difikultat. Anto nos tin kompreshon p'esei tambe, pasobra lo bo ta bai haña ku no ta tur ta den e orden manera nan lo tin ku presentá. Pues manera awor aki mes mi ta mira riba e Trailer? Trailer number tres ta aserkando nos, ku ta The Fun of It. Anto The Fun of It ta yegando serka nos. Mester bisa cu grupo The Fun of It e aña aki ta participando cu 50 persona. Un grupo sumamente colorido pa loke cu nos por mira riba pantaya caba. Un bes aki nos ta bay conta bosan un tiki mas tanto tocante e trahe. Loke cu nos ta purba haci tambe aña aki ta conta bosan un tiki mas, haci un tiki comparacion. Por ehempel den e caso di The Fun of It aña pasa nan a participa cu 56 persona, e aña aki nan tin 50. Anto asina nos ta sigui elabora riba e otro gruponan tambe. I nan ta selebrando dies aña marchando den Karnaval di Kòrsou. The Fun of It celebrando dies aña den marchanan di carnaval a bini cu un bunita trahe cu ta forma e confettinan pa nan celebracion. Pa diferente celebracion, confetti ta wordo usa. Pa e celebracion aki, esaki lo no ta un excepcion. Nos trahe ta simbolisa e formanan di e confetti. Nos a scoge triangulo, rectangulo, cuadrangulo y tambe circulo. Tur esaki lo bo mira den nos pisnan cu nos lo carga riba nos lomba. E diseñadó ta Norwin Pieternella y Shunaisi Velder Polonius. Nan kosedó ta Charlene Elizabeth y Nilva Fairbairn. Nan tin Best Sound komo esun ku ta kompañá nos musikalmente. Esaki pues grupo number tres The Fun of It. Pa abo ku a kaba di sintonisá na e momentonan aki, nos ke kòrda bosan ku Marcha a kaba di yega saka nos. Sinembargo, nos tin grupo number tres awor aki. Nos no ta siguiendo e orden segun loke ku nos tin den buki. Segun e gruponan ta aserkando, nos ta keda duna bosan algun update den kaso ku nos haña sa di kiko ku ta ku ta tumando lugá. E aña aki leuk pa hasi menshon Scarlett, segun nos informashonnan nos tin tres individual ku ta partisipando, algo ku nos no a mira aña pasá. Anto algo ku loke ku mi ta kòrda tempu ku mi tabata mas chikitu tabata sigur sigur algo ku tabata hopi presente den nos karnaval aña tras di aña. E aña aki trobe tres individual, un djis aki na number shete, esei lo ta e kaso. Y tambe nos tin varios grupo nobo. Nos tin un total di cuater grupo sigur cu ta nobo e aña aki. Nos tin cu bisa despues di tres riba nos informacionnan cu nos tin, nos tin Stichting One Chance cu ta eigenlijk e siguiente cu lo tin cu sigui. Nos tin cu manda un saludo pa tur nos televidentenan aya na Hulanda tambe. Anto Siba Boersma, feliz tardi pa bo. Esaki ta brass band nan ku nunka por falta. Esaki ta e grupo number 4 ku ta e brass band direktamente for di Surinam, One Chance, Stichting One Chance, ku tambe ta aportá na Karnaval di Kòrsou. Esaki ta MOC y barionan pariba. Nan ta presenta Gladiators in the Jungle. Esaki ta un combinacion di gruponan di pariba cu a uni pa trece nan creatividad den Carnaval di Corsou. E gladiadornan ta personifica e luchadornan balente cu ta trahando duro pa engrandece e Carnaval di Corsou. Anto e otro gruponan ta personifica e Party in the Jungle. E gladiadornan ta engrandece e Carnaval caminda nan creatividad ta pa nan por pone un fiesta di jungle caminda tur animal por participa hunto cu e pueblo di Corsou. E gruponan di pariba ta conoci pa nan creatividad caminda nan ta usa desechos pa por traha paña di Carnaval. Pueblo di Corsou por disfruta di un combinacion di gruponan caminda nan fantasia ta e gladiadornan cu ta bringando pa engrandece Carnaval di Corsou caminda nan ta trece e fiesta den nos cayanan. Esaki pues e descripcion di trahe di grupo MOC y barionan pariba gladiadornan den jungle. Su nos tin cu bisa e grupo aki tambe tabata un parti den nos Tiener Parade djabierne ultimo. Anto e berdad manera nan ta bisa ta e gruponan cu a uni pa bin carnaval hunto. Poco poco pero sigur. Y mas di personanan canti caya disfrutando tambe di nos marcha cu a cuminsa. El a cuminsa algo mas despues di djesunor. El a stanca un rato pa motibo di trailer y awor aki e ta bek riba pia full speed. Y el ega marchena. Grupo Sorpresa cu e tema The Beauty of Africa. E trahe ta di fiesta di Africa, esey ta encera e cultura di fiesta africano y Grupo Sorpresa a trece den Carnaval di Corsou. Esaki ta grupo number seis. Grupo number seis. Grupo Sorpresa, nos tin cu bisa e grupo aki ta directamente for di Hulanda, cu nan tambe ta bin forma parti di Carnaval di Corsou. Grupo number seis, Grupo Sorpresa. Beauty of Africa. Anto su tras su un di e individualnan. Sí. Otro di e individualnan awe tardi, Ronald Trinidad. E tambe ta pasando. Aki na Marchena. E boda di aña. M'a disidí na kasa den nos marcha grandi aki na Kòrsou i debí ku mi tin un pia malu m'a disidí di laga e señora karga mi i hiba mi te final. Pa djei nos kuminsá nos luna de miel. Mi trahe ta un idea propio i kreashon propio. Esaki pues e deskripshon di Ronald Trinidad ku su boda di aña. Grupo Euforia ta desfilando cerca nos aki na nos punto di transmision. Anto e ta number dies. Esaki ta un grupo formá pa famianan konosí, amigunan. Nan a forma nan grupo i ta partisipando na marcha di karnaval. Grupo Euforia e aña aki ta duna homenahe na vários tribo tribu indígena ku a habitá mayoria di nos islanan den Karibe. Indígena ta un forma di organisashon sosial i kultural. E indionan suramerikano ta organisá nan mes den forma di tribu i kada un tin su propio funshon den nan formashon. Pues, Euforia ta trese esaki i dediká 2017 n'e aña di e tribunan di indígena. Aha! Su. Ata nos grupo. De Nieuwe Limburgse Kabrieten, grupo number 11. Aña pasá ku 90 partisipante, aña aki ku 75 partisipante. I e ta bisa lo siguiente, Farao Tutankhamon en koningin Cleopatra, esei pues ta nan tema di e aña aki. De deelnemers zijn verkleed als farao en koningin. De praalwagen heeft als thema de piramide. Geïnspireerd door de oudheid nemen we de Nieuwe Limburgse Kabrieten u 2000 tot 5000 jaar mee terug in de geschiedenis naar de Perzische en Egyptische dynastieën. Esaki pues un descripcion cortico di e trahe y e tema di de Limburgse Kabrieten, de Nieuwe Limburgse Kabrieten, grupo number 11. Su, nos tin cuminsa ta bay basta um, rapido. Sí. E ta bay toch cu un speed basta rapido um, aki na nos punto di transmision. Ya bo por a mira e e nomber di e grupo number 12 cu ta na caminda. Esey ta grupo La Vie cu su tema Kaleidoscope. Yes. Otro de gruponan nobo. Esaki tambe ta un grupo nobo. Bastante activo durante henter e temporada cu nan a bin ta prepara pa por participa na marcha. Anto e aña aki nan ta presenta Kaleidoscope. Den 1984 señor George Orwell a descubri e kaleidoscope. Kaleidoscope ta un juguete cu ta consisti di un pipa manera un binocular den cual pida pida glas chikito di color ta refleha den un spiel cu ta wordo monta den e kaleidoscope. Teniendo esaki den claridad, moviendo e kaleidoscope di un den un circulo y wak aden bo ta mira con e ta forma colornan e figuranan di glas di sparkle for di diferente angulo. La vi den un mundo di fantasia a trece tur e colornan aki for di nos infancia bek den actualidad cu e solo meta pa trece e bunitesa aki den un reflexion di bida. Nos bida, la vie, traduci den frances, ta colorido di cual nos por experimenta for di diferente angulo pa nos por refleha con bunita nos naturalesa mes ta soru pa brinda nos diario e colornan bibo aki. Nos color geel di solo, color blauw di shelu, color di nos tera madre, color di flor y mata. Color di balor di mas grandi di bida cual ta nacemento di un ser humano, blauw, cu ta indica yu homber y ros, indicando yu muhe. Cu baile, gozo y alegria, Lavi den un mundo di fantasia, Lavi ta usa colornan aki pa asina refleha bida. Laga nos ban disfruta awor di grupo Lavi. Chantal, bon tardi. Bosnan grupo debutando den nos gran marcha. Con bo ta pasando? Hopi dushi mes. Super dushi. M'a comprende cu na comienzo tabata tin un tiki dificultad p'e marcha por a sali na tempo. Con boso a experiencia esaki? Bo sa, ami no a ripara ta. Wak abo ta bisa mi, unico cos cu mi a ripara ta cu nos tabata hopi wanta, pero no, dushi, for de rest mi no a ripara nada. Nos grupo no a ripara nada anto. Chantal, feliz carnaval, sigui goza. Danki. Manera boso mes por a scucha, Grupo Levi debutando e aña aki den nos carnaval cu un total di 72 participante. Nos ta mirando diferente color, nos ta mirando diferente trahe y nos ta mirando hopi alegria, hopi ambiente. E grupo aki a trece cune aki na den Marchena. Sigur, sigur. Bunita grupo. La vi, wak un bunita karosa ku tambe ta aserkando nos punto. Te den bo pantaya, televidente, una beyesa hopi koló, manera e deskripshon mes a duna. Hopi bunita e karosa di La Vi. Lavi sigur por ta orguyoso di nan debut den marcha di carnaval. Ok, pendiente, wak un bunita, wak un bunita shot di nos drone. Anto nos tin ku bisa bo ku la via pasa i despues di la vi nos tin alegre i kontentu. Cu ya ta yegando nos punto di transmision. Grupo Alegre y Contento, Con largo ta largo. Esey ta nan tema e aña aki. Den nos bida diario nos mester sa midi di tur locual nos ta bay traha. Pa temporada di carnaval esey tambe ta e caso. Cosedó ta pidi pa pasa cu e midi. Mester kue midí pa traha trailer. Públiko mester kohe midí pa traha stelage. Kuantu kaya pa wak karnaval pasa? Manera bo mes ta mira kon largu ta largu. Nos ta bisa un meter largu, bintisinku meter largu, shen meter largu i asina. E pregunta ta bin dilanti, kon largu ta largu? Grupo di Karnaval Alegre i Kontentu ta presentá un trahe ku variashon di largura. Pa nos hèpis, nan a skohe midí eksakto. Den nos man nos tin instrumentonan pa kohe midí, un kombinashon di lineal, un duimstok i un sinta di midi. Tur den kolornan lila i plata. E lider ta Edlin Ortela. Anto alegre i kontentu ta puntra bo kon largu ta largu. Scarlett, abo ka yega di partisipá vários bia den karnaval. Bo ta un persona ku gusta kana ku handpiece òf bo ta preferá sin handpiece? Ami ta gusta kana ku handpiece. Mi tin un motibu spesífiko tambe dikon mi ta kana ku handpiece, pasobra hopi hende ta aserká bo, anto tin hende ku ta aserká bo ku bon intenshon, anto tin otro hende tambe ku un tiki mal intenshon, anto Esei mi ta purba bo sa tog tene e hendenan un tiki den distansha, bo ta saka potret, anto bo bo tin bo paña bisti, bo sa bo e ami e ta mi ta us'é komo un medio di protekshon eigenlijk. Grupo number ocho. Ad Ambiente. Ad Ambiente tambe ta un di e gruponan nobo, segun nos lista, ku un total di 35 partisipante. Ata ambiente glamour with sprezzatura. Sprezzatura ta un palabra italiano cu a wordo inventa y por wordo defini den siguiente forma, un forma unico pa crea un arte usando diferente combinacion di sea color, tela òf artefakto ku na final ta trese un totalidat impaktante, shik i glamoroso. Esaki ta Ata Ambiente, Glamour with Sprezzatura. Den e caso aki, Scarlett, di con a bo e pregunta awor, eh? Nos ta mirando akinan, por ehempel, un grupo di 40 persona, pero den e caso nan tin un headpiece basta grandi, e ta yena e grupo. Gruponan cu tin handpiece cu headpiece, na mi parecer, ta yuda e grupo luci un tiki mas yen. Esey ta berdad, esey ta berdad. Wak, cada detaye cu un grupo adkeri na nan trahe ta forma un totalidad. E ta duna un realce. Anto, ami ta haya masha bunita mes handpiece. E por ta, mi sa si bo ta cora Gypsy tabata un di e gruponan cu tin handpiece. Tur aña tur aña ta para cla pa wak kico e handpiece ta. Pues, Ami ta haña e ta e ta forma un totalidat di e grupo, sigur sigur di e paña tambe, si e naturalmente e trahe ta permiti e hentista. Korekto. Di grupo number ocho nos ta bula pasa pa grupo number dieskuater kual ta Liber pa Gosa ku un total di 57 partisipante. Liber pa Gosa e aña aki su tema ta. Liber pa Gosa, grupo number 14. E aña aki Liber pa Gosa a trece Fantasia di Barong Mas Indonesian. Manera nos a bisa bo caba, Liber pa Goza e aña aki a trece Fantasia di Barong, mas Indonesia. Barong ta simbolisa e rey di espiritu y lider di bondad y e ta enemigo di e reina di maldad di Bali, cu yama Ragda. Barong ta un personahe den mitologia di Bali, Indonesia. Barong ta wòrdu kategorisá komo e bon spiritu protektor di selva i e tin sinku diferente tipo di barong. Ku esaki, Liber pa gosa ke trese algu ku tin un nifikashon positivo dilanti. Nos kier pa kore ku tur e kosnan ku ta malu den nos komunidat i pa positivismo kuminsá reina den nos komunidat. I pa hasi esaki nos kier a usa e barong di Indonesia. Otro individual ya caba riba pantaya, esaki ta John John Venezia. Y su descripcion ta lo siguiente, Carnaval di Venecia na Corsou, e gondola di seis meter ta copia di un otro ta copia di un otro gondola original cu ta pasa bao di e famoso brug Ponte Rialto. Ora ki nos ta ban bek pa imagennan di grupo number dieskuater. Aha, y con sunchi nos ta despidi di grupo number dieskuater. Y riba pantaya mas di e trailernan. Y awor si, nos ta mira e individual John John Venezia. A adaptá e spektákulo na Karnaval di Kòrsou ku e materialnan usá pa e obra artístiko aki. A fura e góndola ku felpa tantu paden komo pafó. Anto e kabes típiko i rabo di e góndola ta dòrná ku 60,000 feneta, kuenta i payèt. A traha e brùg di palu i foam i tur e detaye ta trahá na man. Nos chikitinnan ku tambe ta disfrutando di karnaval i nos tin Arcangela. Bon tardi, bon tardi. Boso ta akompañando un di e individualnan ku ta formando parti di nos Gran Marcha 2017. Kon ta bayendo te ku awor aki? Ta bayendo hopi bon. E solo ta kansa nos un tiki, pero e ta hopi dushi si, manera kustumber. Kon ta bayendo ku e aseptashon di e públiko ora bosnan pasa? Un positivamente so, nèchi, hopi nèchi i mas nèchi. Mi tin ku bisa ku boso ta lusiendo sumamente bunita. Sigui disfrutá i un felis karnaval. Danki pa bo tambe. Danki. Bunita sigur. Un otro un dimenshon den nos karnaval, no? Pasobra e ta kompletamente tapá manera Venecia su karnaval. John John. Un buraco chikito asina. Aha, nos tin un buraco chikito. Nos ta preparando pa wak cual ta e siguiente grupo cu ta bay acerca, pero entretanto laga nos yama un danki na nos sponsornan UTS Chepi ta trece pa bo un tremendo oferta durante di temporada di carnaval. Pa solamente shen noventa i nuebe florin bo ta ricibi Logitech Smartphone plus nuebe giga di data. Scoge entre un VR goggle y un fisheye lens pa un speaker pa completa bo deal. Oferta ta obtenibel den combinacion cu compra di un chepi sim pa 30 florin of 25 y bo ta y tambe bo ta haña yamada balido pues te cu 28 di februari na tur UTS Store. Yes, danki na Marchena Hardware, 41 aña esun di pueblo, pa bo verf, pa bo drecha bo cas, en fin mucho pa menciona. Josie Barber y esun aki, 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 aki na Marchena ta sirbiendo bo 41 aña caba sirbiendo pueblo di Corsou. MCB, Carnaval ta un fiesta di nos tur laga nos tene cuenta cu otro, sea para canto di caya of den grupo pa nos tur por disfruta. Esaki ta un mensahe di bo banco amigo Maduro and Curiels Bank. Lucor Holding ku tantu KFC, Subway i tambe Pizza Hut nan kada unu ku nan ofertanan sumamente fabuloso p'e temporada di karnaval aki. Pasa na un di e restorantnan aki i mi tin sigur bo barika ta keda yen i bo ta keda satisfecho pa loke nan tin di ofresé na nos klientelanan. Kòrda riba Licores Maduro i su awa spa pa bo keda hidratá no únikamente durante temporada di karnaval sino tur dia di nobo. I tambe TDS, kòrda pidi bo kanal di Brasil pa diesocho florin pa un luna i disfrutá di tur e marchanan di karnaval. Sí, karnaval di Brasil tambe ta grandi e aña aki trobe. Yama 92 42 pa mas informashon òf si abo ku ta interesá den Major League Baseball ke tambe e pakete. Disfruta gratis di tur wega di World Baseball Classic den High Definition. Yama 92 42. Esaki ta completamente gratis. Yes! Danki na Braemar Agencies Revlon ku tur e produktonan di Color Stay. Tambe na Marshmallow ku a sòru pa nos lusi bunita aya na Sambil Kòrsou. I tambe danki na Niais pa nos bunita sandalia ku nos ta lusi awe tambe. I awor si! E grupo di mas grandi di Kòrsou su karnaval. Anto esaki ta e promé parti, estreno di Pikete. Estreno di Pikete grupo number dieseis, sigui pa Estreno Mas Pikete dieseis A y Crazy Diamonds dieseis B ta bini cu un total di 1300 persona compara cu su 656 persona di aña pasa. E grupo mas grandi e aña aki trobe pa loke ta trata nos carnaval. Estreno di Pikete. Riba ritmo di un di e tumbanan masha gusta di e aña aki. Sigur, sigur, Focus Band ta haciendo un tremendo trabao. Archie, abo ta einan. Abri bo wowo grandi grandi paso nos tin hende ku nos tin ku spot den e grupo aki. Nan mes mi ta buscando. Un totem ta un palu monumental ku ántes tribunan di indjan tabata krea pa konta historianan di nan desendientenan pa asina konservá pasado. P'esei tabata usa kara, símbolo òf emblemanan di sea un famia, pueblo òf animal pa asina na momentu ku e kabesantenan òf e baluartenan di e tribu fayesé, esun apuntá t'ei pa tuma batuta. Asina ki ta krea un tatem na su honor. Anto esei ta loke estreno di Pikete selebrando 41 aña. El a wòrdu fundá na 1976. Aña pasá un selebrashon total 40 aña i aña aki 41 aña. I djis estreno mas Pikete. Estreno mas Pikete ku 850 partisipante. Mester bisa ku esaki ta un grupo masha dinámiko, hopi energia. Nan tambe ta otro di e gruponan ku ta hopi aktivo riba retnan sosial, organisando diferente aktividat. Hake, por ehèmpel, tabata e aktividat mas resiente ku nan a hasi huntu ku e grupo kompleto. Anto asina ei tambe durante aña nan ta hasi hopi otro kos mas pa por prepará pa e temporada di karnaval aki. Nan ta selebrá sinku aña su. E aña aki estreno Mas Pikete ta selebrá sinku aña. Pero ke tu bai den bo pantaya televidente bo tin estreno di Pikete luciendo sumamente bunita, colorido. Tur aña di nobo nos ta hasi un evaluashon di kada grupo, Scarlett. Nos ta mira entre otro e uso di koló, di tela, di diferente kos manera headpiece, handpiece, etcetera. Te ku awor aki nos por a mira e tipo di patronchinan ki ta bolbe bin dilanti i e uso wak bon predominante ta e lila. E lila e aña aki ta domina, Te ku awor. dominando karnaval di Kòrsou te ainda. Te ku awor. Pero mane Suen, awor i nos ta papiando di e handpiece, un trahe sneki no ta necesario. Correcto. Ke tu bai estreno di Pikete? Si mi a komprondé bon, nan ta konta ku un total di seis trailer. Korekto. Kòrda bon, kada trailer mester wòrdu dekorá, inspekshoná. Eksakto. Nan ta un trabou hopi grandi, un preparashon hopi grandi pa por trese esaki pa nos awe. Laga nos disfrutá di mas di estreno di Pikete. Ban remente mane den sub doble R treciendo ambiente aki nan den Marchena y nos ta scuchando e tumba ganador, e tumba di Amos Valentin Remente mane den sub Ketu Bai estreno di Pikete riba pantaya pa abo cu a caba di sintonisa danki pa bo sintonia contento cu bo a permiti nos te camina cu abo ta contando bo cu awor aki nos tin grupo number dieseis cual ta estreno di Pikete cu e aña aki ta bin cu grupo dieseis a tambe estreno mas Pikete y Crazy Diamonds tambe ta join nan como grupo dieseis B. Total casi 1300 participante sin conta e ayudantenan cu tambe ta forma parti di e grupo aki. Estreno di Pikete, estreno mas Pikete y Gracie Diamonds hunto. Grupo number dieseis ta e grupo mas grandi pa e aña aki. Esey tabata e caso tambe aña pasa na momento cu estreno di Pikete y estreno mas Pikete a forma parti di nos carnaval. Estreno di Pikete celebrando 41 aña y estreno mas Pikete su prome lustro. Aunke cu nos tin grupo number dieseis nos dilanti, mester bisa cu ainda tin varios grupo cu nos no a mira pasobra e gruponan no ta pasando den secuencia. Esey pasobra nos ta comprende cu tin algun grupo cu a yega lat, tabatin algun situacion cu trailer tambe ta pone cu e gruponan no por a drenta segun orden numerico. Na segun nan ta pasa nos ta informa bosan di cual tur ta e gruponan nos dilanti. Pues, un total di 25 grupo, nos ta na grupo number 16, awor aki tin 20 pasa di 4, un marcha ka sali algo despues di 19 di mainta, falta mas pa wak. Y teniendo na cuenta cu ainda entre grupo un te cu 15 falta grupo ainda tambe cu nos no a mira. Cu no a desfila dilanti nos punto di transmision aki nana. Marcha ta wanta aki un tiki, pero no ta problema, pasobra nos tin e grupo di mas grandi di carnaval nos dilanti cu ta estreno di Pikete. Anto cu un di e bandanan legendario di Corsou cu ta Doble R sigur sigur. Mi tin cu bisa bo Suenco Arcangela, mi ta mira Mi juffrouw di derde klas di lagere school den e grupo ki. Anto fo'i dia mi ta bai lagere school e ta den e grupo ki. Ke men imagina bo el a zwaai mi ke men ta un hende super fiel na su su estreno di Pikete. Anto ta leuk pa mira kon nan ta participa asina tanto aña tras di otro. Tin diferente forma di participa na nos carnaval, sea como participante den un grupo, bo ta ayudante, bo ta para canto di caya, wak e carnaval tambe ta un forma, pues di forma parti di nos carnaval. Anto un hende cu no no sa no ta comprende cuanto trabou tin pa haci e cos aki tur aña di nobo. Dus ta bunita pa mira. Kon e partisipante ta leef mee, laga mi usa un palabra hulandes, ke ta leef mee ku su grupo pa asina tantu tempu. Korekto. Nos kada unu, maske kon chikitu bo aporte ta, bo tambe ta partisipá na e karnaval. Hopi detaye tin na e trahe aki ku mi ta bisa bo, wow! Manera mi ta yam'el e Tante Ruth, pasobra e ta diseñá. E trahe aki, tantu Echi komo Tante Ruth, un bia mas pabien pa bosan bunita presentashon. estreno Mas Pikete celebrando aña aki nan prome lustro y nan tema e aña aki ta Injan Arawak. Nan ta duna honor na Galeria di Totem e Injan Arawak ta representa e prome habitantenan di nos dushi isla Kòrsou. Nan trahe ta konsisti di body piece, head piece i tambe e hand piece. E trahenan di e damanan ta konsisti di un bustier di diferente koló i tambe un short, tambe un saya di diferente koló saká ku oro. E kabayeronan tin un body piece bisti. Ata ki un di trahenan dja seka pa bo por mira. Kòrda kada grupo tin diferente tipo di trahe. Esaki pues ta e diferente opshonnan di estreno Mas Pikete selebrando nan promé lustro e aña aki i nan ta bisti na Indjan Arawak. Nos tin ku bisa djis aki nos tin ku buska nos koleganan di TCFM tantu Jason Obispo, Janito Landweer, Tyson Hill y tambe Marisela Depp cu tambe ta forma parti di e grupo Estreno Mas Pikete. Aha! Nos tin tanta Kim. Aha, Kim Gario. Kim Gario. Un carnavalista del alma. Estreno mas pikete. Televidente, nan no a kaba ainda. Ainda tin mas na kaminda pa loke ta estreno mas pikete. Nos tin ku bisa bo ku e kabes di gran marcha ta na altura di Hanchi Polar. Oh, Sí. Ie. Anto Grupo 21 ta na altura di nos Dome. Pues ya bo sa, abo ku ta na kas, ku si bo tin intencion bai sali bai para den kayanan di otra banda ainda, manera den Rodeweg ku tur e hanchinan ei bandanan, haci lihe, pasobra e kabes ta den Hanchi Polar. Otro di e gruponan ku tin karosa i esei ta pasando nos dilanti riba bo pantayanan tambe bo por disfruta di esaki ta e karosa di estreno Mas Pikete. Ku e laga nos yama nan e misnan e beyesanan di Cerveza Zulia. Esakinan pues ta bini for di exterior, for di Venezuela si mas mi no ta kibuká. Nan pues ta e karanan di Cerveza Zulia i nan ta ei riba e trailer, riba e karosa di estreno Mas Pikete. Un karosa ku asta manera un waterval, un awa tin ta basha ei. Masha bunita mes sigur sigur. Pendiente pa nos haya nos coleganan Jason, Janito y Tyson. Y nada mas y nada menos nos Marisela, cu tambe ta den estreno Mas Pikete. Hopi participante disfrutando di e grupo aki. Loke cu ta hala mi atencion tambe ta e cantidad di participantenan cu por ehempel tabata den un wepa cu no t'ey mas, ta forma parti di e grupo aki. Bo ta mira tambe esei ta pasa hopi bia na momento cu no tin cu un grupo ta cay afo, un grupo basta popular ta cay afo, bo ta busca un otro grupo cu tin un ambiente similar pa forma parti di dje. Mester bisa por ehempel un helengue di aña pasa tampoco no t'ey e aña aki mas y asina tin diferente otro grupo cu no t'ey hunto cu nos e aña aki, pero di otro banda nos tin algun grupo nobo tambe y si bo tin un den bista cu bo ta bo lo bo ke join. Manera e caso di estreno mas pikete, bo ta forma parti di e grupo aki. Bo ta merge hunto y forma un ambiente tremendo manera loke cu nos ta mirando awor aki riba pantaya. Nos ta ban pa un break mirando cu cosnan a stanca un tiki akinan ora cu nos ta bek mas di Carnaval aki na Marchena. Ketu bai akinan, nos dilanti estreno mas pikete tin eksaktamente kuator i 57 di atardi faltando tres minuut pa ta sinkor estreno mas pikete grupo number dieseis B nos dilanti. Dieseis A. Dieseis A. Dieseis A. Arwan su trailer stanká aki dilanti nos punto di transmishon. Nos falta ainda Dreams ku tin ku trese un otro parti di e grupo. Anto mas su tras tin paso Dreams ta comparti musica pa Crazy Diamonds. Crazy Diamonds. Abo ku akaba di sintonisá nos den momentunan aki, danki pa bo sintonia. Nos spera ku boso ta disfrutando di nos gran marcha via di bo Tele Curaçao. Nos a komprondé akinan ku tin un karosa ku a daña na altura di Panaderia Isa, Arcángela. Sí, korekto, su esei ta informashon ku nos a kaba di risibí na e momentunan aki, ku un karosa na altura di Panaderia Isa lo tin problemanan tékniko i pa e motibu aki e marcha a keda wantá bastante largu nos mester bisa, pero ya kaba nos por tuma nota ku tiki tiki el a kuminsá ranka bèk. Indjannan Arawak. Tanan ta move nos dilanti aki. E grupo di mas grandi di Carnaval 2017 y di aña pasá tambe trouwens. Dus ya bo sa, esaki ta estreno mas pikete. Nada, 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 nada. Hopi karanan konosí ta pasa aki. Den e grupo aki prinsipalmente ta estreno mas pikete. Esaki ta un di e gruponan Scarlett ku for di dia ku el a forma parti di nos karnaval pa promé biaha e tabata un grupo ku hopi ambiente. Sigur. Esei ta bèrdat. Un grupo sigur. Esei no ta falta niun aña seca nan. No, no. Tin grupo ku ku ta trese hopi elegansia dilanti, tin grupo ku ta trese hopi ambiente, tin grupo ku ta trese hopi lokura. Asina i kada un ta wòrdu identifiká pa algu spesífiko ku nan ta trese i aportá na dje na nos karnaval. Otro di e trailernan di ku ta forma parti di e stut di estreno mas pikete i djis su tras mas di e partisipantenan ansioso marchando i disfrutando. Yes! Danki na UTS, TDS, MCB, Hucor Holding, Ennia, Licores Maduro ku ta hasi e transmishon aki posibel. Tambe danki na Braemar Agencies ku Revlon, Revlon Color Stay. T'esei ta pone ku nos ta lusi bunita awe. Anto tambe danki na Marshmallow aya den Sambil Kòrsou pa bo trahenan tantu deportivo pero tambe trahenan mas kasual, mas elegante tur bo ta haña aya den Marshmallow. Anto un danki di kurason na Niais pa e bunita sandalianan, sapatonan ku nos ta lusi durante tur e marchanan di karnaval ku nan a opsekiá nos pa asina nos por lusi i sinti nos kómodo. Nan ta keda na Kas Kòraweg 39 C. Saludo di Mama Chita pa su yuchinan na kas. Papi ata Marisela de ata Ay, Marisela Mari! no sa spote. Ata Sela, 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 Sela. Y manera nos a menciona, Tele Curaçao y TCFM ta sumamente bon representa durante di nos marchanan di Carnaval 2017. Hunto cu mi, mi coleganan di TCFM, Tyson cu Marisela, bon tardi. Bon tardi, compañera Arcangela. Angela, bon tardi, con ta? Con ta bayendo? Cosa masha dushi mester di dos aña cu nos ta participa, o ami ta participa den Carnaval. En aki cu estreno mas pikete, anto masha masha dushi mes. Contento di forma parti di e grupo aki anto tambe di carnaval completo. Tyson, bos ta un grupo sumamente grandi. Kon boso ta bibando e eksperiencia aki formando parti di estreno Mas Pikete? Ya, bo yega bai mas bia, pero tabata mas chikitu, pero awor ta grandi. Mi ta kere ta bai mas tantu bo ta skohe gewoon unda bo ta kana, kon bo ta baila. Nos ta keda hopi na bo mes kon bo ta hasié. Dus, pero e ta hopi dushi. E servisio ta top. Mi no ta sinti falta di nèt nèt nada. Dus, eigenlijk e grandura ta hasié mas leuk so. Sumamente great Tyson cu Marisela, mi ta desea boso un feliz carnaval, sigui goza di e dia aki. Danki Arcangela, exito pa bosnan tambe cu e transmision. Danki! Esey pues dos di nos coleganan di TCFM cu nos a spot den nos gran marcha. Anto papiando di personanan cu ta wak nos of cu nos a wak, tin hende ta mirando nos for di Canada. Deya ta te na Canada aya ta mirando e transmision di nos carnaval. Caranan contento, sigur anto disfrutando di marcha 2017. Archie, tin mas ku nos a spot aki. Aha! Ok! Hunto ku mi, hunto ku mi mas kolega di TCFM. Bon tardi, bon tardi. Bon tardi, bon tardi. Kon ta bayendo ku e ambiente? Ey, tremendo, tremendo. Mi no, mi no sa mas komo ekspresá esaki ku bo. Tremendo. Boso grupo tòg a wanta basta largu nos dilanti. Kon bosnan ku ta formando parti di e grupo mes a eksperensi'é? Bo sa, op un gegeven moment ta kansa bo si, pero e grupo aki ta tremendo ku bo ta gewoon keda den e ambiente, no tin nada ku ta kansa bo, masha dushi mes. Esaki ta estreno, hopi great! No a keda mi mas di desea boso un felis karnaval, sigui disfrutá! Masha danki mes! Tur kos bon! Janice y tambe Jason cu ta disfrutando di nan carnaval den estreno Mas Pikete. Arcangela, Arcangela, Aha. Arcangela. Nos ta bisa, bisa nos televidentenan, Arcangela, Sally, nos ta Bo ta spera ordo, fe. bo ta ordo. Scarlett ku su en no hasi yalurs. Mi tabata tin un akuerdo ku Kushenik for di komienso ku e lo a bin awe i entrega mi mi pechi di su tumba, pasobra e no a haña e chèns di duna mi esaki. Anto el a kumpli ku su palabra, pasobra mi tin mi pechi di Hilda su antena den mi man. Kushenik, danki! Y asina estreno Mas Pikete a pasa akinan den Marchena. Tremendo ambiente, hopi participante, hopi color, hopi alegria. Y nan ta sigui pariba mientras cu nos ta wardando pa e siguiente gruponan. Cora bon, un total di 25 grupo awe, nos ta na grupo 16 a caba. Sigur sigur, tin exactamente 5 minuut pasa di 5. Anto. Ok, nos tei. Nos tei, Nan a nos tei, yega. nos tei, nos tei. Yes, nos ta hasi algun hende contento aki. La nos, boso ta kere nos ban riba e otro man di kaya? Ban otro Scarlett, man di, aha, bisa mi. Tin un mucha homber e banda aki cu specialmente pidi mi un shirt di TBS. Ok, bo tin mag di regal'é. Mi a priminti Aha. cu mi ta bay regal'ele e shirt. Ay, Suen ta e a primintié. Suen Laga ke bay bay regal'é Archie. Ateki, ateki. Oh! Enjoy! Ok, la nos ban otro. Uy, nos tin cu bisa. Nos marcha yega. Nos ta ban la nos laga e karosa aki pasa liye, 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 liye. Anto nos ta ban e otro ban di kaya ban si un grupo kontentu ku Pringles ku e sabornan cheddar cheese, sour cream and onion, anto tambe e original. Bon tardi. Bon tardi. Kon ta señora su nomber? Mi nomber ta Ingrid Wedervoort Martina. Mi ta wòrdu yamá Tanchi Wedervoort. Tanchi Wedervoort, kuantu hende tin akinan para huntu ku bo pa disfrutá di karnaval? Akinanan, pa banda mi aki banda mi ta kere mester tin manera un sinku, 6000 hende. No, pero den bo grupo. Ah, den mi grupo. Den mi grupo tin, nos tin, ban bisa. Mi bisa bo, mi regala bo un pakete di 18 Pringles, chips Pringles. E ta yega pa bosnan disfrut, sigui disfruta di e ultimo parti di e carnaval aki? Esei si, esei si, e por yega. Awel, mi ta regala bo un pakete di Pringles ku e sabornan original, cheddar cheese y tambe sour cream and onion. Ok, masha masha danki di kurason. Mi ta desea bo, mi ta manda un danki pa nos tur akinan ku ta presente. Enjoy it. Amen. Mwah! Danki. Asina nos ta hasi nos nos hendenan rond di nos contento tambe of no Su? Asina mes, e aña aki nos tin diferente giveaways cu nos ta dunando na e personanan cante caya. Pues ya bo sa, ainda bo tin algun marcha cu bo por bin disfruta di dje banda di nos akinan. You never know, por ta abo ta esun cu ta gana un di e t-shirtnan, lip gloss, lip balm y diferente otro cos cu nos ta bezig ta rifa e dianan aki. Awor aki Crazy Diamonds, cual ta grupo 16 B, ta pasando, ta marchando, disfrutando di nos carnaval. Esey bo ta mirando riba pantaya di Tele Corsou. Nan tambe formando parti huntu ku e grupo di estreno di Pikete i estreno Mas Pikete. Informashon ku nos por duna bo televidente. Nos ta na e punto di transmishon na Marchena Hardware, anto nos tin ku bisa bo ku e kabes di e gran marcha aki ta na altura di e kabes ta yega e kabes Na nos duna bo informacion corecto. Ok. E cabes ta e final eigenlijk a yega Dome. Anto e vehiculonan di radio ya ta den Rodeweg. Aki nos tin un de gruponan cu tambe tur aña tin hopi ambiente. Crazy Diamond, un di e gruponan ku aña pasá tabata ousente durante di nos marcha di karnaval. Saludo pa Donna ku tambe a pasa na nos punto di transmishon aki. Ok, anto laga mi duna bo tòg un tiki di nan trahe. Segun e kultura meksikano riba dos di novèmber ta selebrá Dia de los Dia de los Muertos. Na Mexico e dia ei ta rekordá sernan keré ku ya no ta riba mundu aki mas. Meksikanonan ta pone nan den nan kas kosnan ku nan defuntu tabata gusta, por ehèmpel fruta òf un bibida preferí di e difuntu. E original e orígen, sorry, di e fiesta aki ta datá di tradishonnan pre-kolumbiano, promé ku diskubrimentu di Amerika dor di Columbus. Den e tempu ei indjannan tabata dediká na e selebrashon aki i nan tabata yama dios Lady of Death, ku awendia ta konosí komo Katrina. Un Katrina ta konosí pa su shimis elegante ku hopi elaborashon di ròfel kanchi stenchi i tambe flor. E Katrina tambe semper tin un sombré. Esaki tin, bo por mira den e trahe tantu di e hende muhé, pero tambe den e trahe di e hende hòmbernan. Flor, hopi koló ta wòrdu usa den e tradishon aki. Arcangela nos tin giveaways pa tur mayoria di nos hende. Yes. Alsjeblieft. Ok, di e manera aki nos a bolbe hasi un grupo. Danki señora. Di e manera aki danki na nos diferente sponsornan nos a bolbe hasi un grupo di persona aki ku ta huntu ku nos na Marchena disfrutando di nos gran marcha di karnaval. Anto un djis aki nos lo sigui regalando mas give away items pa asina hasi mas y mas hende contento y naturalmente esaki ta danki na nos diferente sponsornan. Laga mi wak si mi coleganan Scarlett cu su Enle por tin algun informacion tocante di e siguiente grupo cu ta acercando cerca nos aki na Marchena. Scarlett, su En. Carnival Republic ta e siguiente grupo, ta un grupo nobo tambe e aña aki cu un total di 120 participante. Our Spirits Are Dancing Free on the Waves. Nan ta participa bou di categoria di historia. Estun doló nos a sinti 17 miyon gritu doló diferente, su no drumi pegá banda di unu cu otro cu nos no conoce. Estun doló. Unda mi yunan ta, mi tata, mama, rumannan i kasá, nos mes hendenan a bende nos. Esta un doló, malesa ta bati nos, pero nos spiritu ta baila liber riba olanan. Grupo di karnaval Carnival Republic a skohe pa su promé partisipashon den Gran Marcha di Karnaval di Kòrsou e tema Our Spirits Are Dancing Free on the Waves. Ta trata di un fantasia rondó di lokual nos antepasadonan a pasa aden den e travesia entre Afrika i Karibe riba e barkunan ku tabata transportá esklavonan den kondishon sumamente deplorabel. E úniko libertat ku nan tabatin tabata esun di nan propio spiritu. Riba pantaya nos ta mira tres di e integrantenan. Parti di e trahe ta konsistí di kadena ku ta simbolisá tambe e esklavonan na e momentu ku nan tabata mará den e barkunan. Laga nos ban disfrutá di e grupo Carnival Republic ku su 120 partisipantenan. Deja Vu ta acompaña Carnival Republic. Anto nos rey di tumba, Amos Valentin, ta cantando awor aki nos ta disfrutando di su tumba ganador. Rey di tumba pa di tres bia caba. Amos Valentin remente mane den su. Un grupo ku ta debutando e aña aki den nos marcha grandi. Ku tambe ku un historia su tras. Kolega Eduarda huntu ku su grupo di baile tambe formando parti di e totalidat. Archie ta bai un entrevista cu nos colega luciendo una belleza. Eduarda, bon tardi, bon tardi un bes mas una beyesa. Danki Doshe, danki. Carnaval ta temporada cu nos ta go all out, anto ami como un bailarina naturalmente mi ta disfrute a lo maximo. Pueblo di Corsou y tur yu di Corsou cu ta sigui nos riba calke plataforma di nos planta nacional Tera di Curaçao, Feliz Carnaval! Eduarda, un mensahe pa pueblo di Corsou. Mi mensahe ta pa gosa e temporada aki sanamente. Enjoy e to the max, pero na midi. Bo ke lanta mañan ku Dios kento, kòrda kon bon bo pasa. Bon ke lanta ta puntra ta kiko pasa meyera. Eduarda, un miyon di danki, sigui disfruta. Danki, danki Dusha. Feliz Carnaval pa bo tambe. Pa bo tambe, Eduarda. Mua. Chao. Danki na Eduarda. Anto akinan nos tin nos prome finalista pa loke ta oh, reina di carnaval. E ta bin Rebecca Rosa. Bo ta bai mire un chis. Ah, Eduarda ketu bai luciendo bunita asina. Y ata nos prome finalista. Nos prome finalista di Reina Carnaval 2017. Djis, djis. Nos ta bai un grupo bastante grandi atrobe, of no, Suen? Esei ta korekto, un djis nos tin vice versa. Aña pasá nan a partisipá ku 420 integrante sin ayudante, sin konta ayudante. E aña aki nan tin 750. Wow! Wow! Ta bastante. Nos tin vice versa ku ta bai tin ta bai yega nos punto di transmishon. Ya bo ta mira ku tin algun promo girls biniendo aserkando. Na mi kuminsá adelantá bo televidente kiko tur bo ta bai haña di Vice Versa. Anto Vice Versa ta habri su monarkia di ambiente ku e roadpiece titulá The Royal Chair, ku ta kologá meimei di e dos pilanan di e palasio prinsipal. E roadpiece aki Vice Versa ke brinda Kada siudadano e oportunidat p'e tambe sinti su mes un rei òf un reina den su propio monarka. Supladónan di trompèt. Ta un total di 23 supladó di tròmpèt pa anunsiá e bon notisia i transmití e tononan di perseveransha pa Kòrsou. Tantu hende hòmber komo hende muhé ta bistí na un karson balòn blanku, anto nan tin diferente otro artefaktonan ku nan ta bai representá nan bunita trahe ku ta e monarkia di ambiente. Nos tin ku bisa e ta un totalidat di grupo, pero bo tin partisipantenan individual tambe partisipando akinanan den e grupo aki. Ai! Bo mester mira Arcangela y Suen. Ata e lila atrobe. E lila e aña aki a domina carnaval di Corsou. Asina mes. Otro di e gruponan cu di un forma diferente a trece e color dilanti combina e biaha aki cu oro. Luciendo bonita semper. Di loke bo ta mira den bo pantaya televidente, bunita sigur ta e trahe ku Vice Versa ta bai ofresé. Den e grupo aki nos ta baña kolega di TCFM ku ta Naheisen Sanchez. Djis nos ta spera den tur e euforia aki Arcangela a logra di gara Naheisen pa asina nos por tene su impresion con e ta pasando. Den Vice Versa. sinti? Masha dushi mes. Echt, mi ta gosando y mi ta mira tambe cu canta y caminda e hendenan ta gosando masha hopi mes tambe. Con ta bayendo cu e ambiente den e grupo mes? Bon, hopi dushi. Tur e hendenan, bieu, yong, tur ta gosando hunto y esey ta hopi great. Mi ta sumamente contento di mira señora formando parti di nos Gran Marcha 2017. Mi ke desea señora Zita un feliz carnaval y sigui goza di e dia aki. Masha danki igualmente y na tur esnan cu ta scuchando y mirando tambe. Masha danki. Danki tur cos bon. Ok. E ta luciendo bunita sigur Arcangela. Nos tin cu bisa aki nos ta bay mira union pa loke ta nos musiconan. Gio no t'ey mas, pues Dibo no ta mara na niun banda. Anto el a join Jens pa asina reforsa y compaña Jens y e grupo di Vice Versa tambe. Anto esey ta e union cu Dibo di ke trece dilanti pa e pueblo di Corsou. un persona ku a pidi spesialmente pa e por a hasi uso di nos pantayanan pa asina manda un saludo. Mi quiero manda un saludo especial pa mi moeder die me heel jaren heeft gesteund vanwege gezondheid is het de healing. Dus hier is het de toch. Dus ik hoop dat ze volgende jaar met mij kan dansen en het carnaval kan vieren. Dus ook aan mijn vriend. Danki! Archie, m'a comprende cu Ompi Strompi tambe ta den grupo. Mi no a mira ainda, pero corda bon, si bo wak e bo tin cu puntr'e ke el a haña material p'e skibi riba dje mañan caba. Su, p'esei mi ta para akinan wowo habrí wak si mi ta logra wak ke pa mi por entrevist'ele. Arcangela nos a para warda Naisen, Naisen ta den top aya. Ta ke koi. Naisen ke un view djariba no. Si. Mi kier a purba tira e mic p'e pero esei no a logra. Helaas. Helaas peculaas. Loke nos tin ku bisa bo viceversa sigur luciendo un ambiente completo. Anto televidente e ta bai keda on en on esaki paso djis aki. Nos tin Viva, Arcangela. Sí, korekto Scarlett. Den Viva mi tin ku bisa ku tambe nos tin un grupo di kolega, pasobra manera mi a menshoná anteriormente, Tele Curaçao i TCFM ta sumamente bon representá durante di nos marcha di Karnaval 2017. Asina nan a aserká aserka nos, mi ta. Buska nan den e totalidat di e partisipantenan pa asina nos por entrevistá nan un rato asina. Sí, vice versa ta pasando awor aki yen ambiente, yen speed ku 750 partisipante sigui pa Viva. Den Viva tin señor Eugène Ruggenaath tambe ku nos ta spera di por kombersá kuné pa wak konta ki ambiente. Nan ta bin ku un total di 500 persona kual ta 90 mas tantu ku aña pasá. Nos ta rekapitulá pa bosnan ku e aña aki nos tin un total di 3665 partisipante, 800 piku, pa mi ta eksakto, perdon, 983 ayudante, ku ta 300 i piku mas tantu ku aña pasá na ayudante. Esei ta laga bo, e ta sa, bo saka bo konklushon ku. Si nos krese, nos tin ku krese na nos ayudantenan tambe. Nos ta krese responsabel. Sí. I mi ta kere tambe tur grupo ta hasi un análisis, kompará wak kon a bai ku aña pasá, anto purba drecha e aña aki wak. E aña aki nos tin kuater partisipante so mas tantu kompará ku aña pasá, sin konta ayudante den, pero nos tin algun grupo ku ta biniendo ku mas ku 500 partisipante. Esei ta rekerí ku bo mester di mas hende pa por sirbi e partisipantenan bon i tene tur kos nètjes na òrdu, security, bar, etc. I hendenan pa kore trailernan tambe. Mas di e ambiente di Vice Versa. Arcangela, mi sa si bo ta logra haña Hanneli riba su hoverboard. Pa nos puntr'é kua ta eksperenshá tòg kantando riba su hoverboard di bai dilanti bin patras, bai dilanti bin patras. Aña pasá tambe el a hasi meskos, eh? Sí, pero mi. Aha, kasi kasi nos no hay chèns di kòmbersá kuné. Ok, ban wak si nos ta logra. Archie, hasi bo trabou. Bo por? Bo por? Ban, ban. Archie, go Archie. Archie, Archie, Archie. Huradonan lo tin un trabou difícil pa saca e premio di ambiente. Pasobra nos tin cu bisa cu ta bastante te gruponan ca pasa cu un ambiente increibel. Aha! Aha! Archie, corda puntre! Corda puntre! Nos nos ta para cla pa nos wak ke te contesta. Ba! Ba! Un persona sumamente conoci vooral riba Facebook. Opie, bon tardi, bon tardi. Bon tardi, Nabo, Arcangela. Ya, bon tardi. Anochi tin ser aki, Pati Bril. Opie, mi tin un pregunta special pa bo. Bo sa caba kico bo siguiente status di Facebook ta bay ta? Sè, pero mi ta bisa bo ainda no. E ta bira un ko cayente, si un ko cayente. E ta bira algo cu tin ta maka cu hendenan di otro grupo den vice versa. Mi sa cu vice versa ta dushi. Pakiko bosan ta molestia bosan kurpa i bai den otro grupo? Pa den marcha bosan drenta vice versa. Bin fe trempano. Pero no ta nada, nos ta join bosan, nos ta baila ku bosan ho. Otro aña si shonnan no drei rond, bin vice versa pasobra ta un grupo di karnaval tin ku ta domina, ku ta vice versa. Danki pa wara nos den marchena awor ku nos ta bai remente te final. Hopi danki, felis karnaval pa bo. Danki pa bosan tambe. Danki. Archie, pesnan ku no sa ken ta Ompie, la nos duna tòg un un kompilashon ken ta Ompie. Ompie ta un persona ku semper tin su statusnan masha tin bia krítiko i tin bia realidat tambe ku ta biba riba nos isla. Anto hopi hende ta vòlg Ompie. Anto esei ta Ompi ku nos a skohe pa nos tòg dun'é su espasio aki na Tele Curaçao. Manera nos ta bisa na spañó, e no tin pelos en la lengua. E ta papia kos, mane e ta ku un toke di Chistoso. chistoso kuné ku ta aliviá E doló. E doló un tiki. Kibé nos tin ku keda pendiente pa mira kiko e status ta. Aha. Bon, la duna nos un hente kaba. Bon, Le Exotique. Cucumba, The Broadway Show. Esey ta e tema di Viva, cual ta grupo number 18. Nos falta shete grupo mas pa bay, faltando, dus si nos conta awor cu tin 25 grupo total y faltando dos mas cu nos no a wak ainda. Pero, en ieder geval, Luxotic Cucumba, The Broadway Show ta conoci mundialmente pa e caya mas famoso na Manhattan pa loke ta trata entertainment. Durante di e show tin diferente trahenan super impactante ta wordo presenta. Grupo Viva ta bay presenta nan Broadway Show. Esey pues un descripcion di e tema di Grupo Viva. Ata nan aki, ban disfruta di nan. Mi tin ku bisa bo ku tin un pareha, e dama ta yu di Kòrsou, direktamente for di Dubai, partisipando den marcha i nan a skohe Viva pa forma parti di karnaval. Un saludo pa Nashira i tambe su kasá ku ta disfrutando di marcha di Karnaval di Kòrsou direktamente for di Dubai. Ooh leuk. Nicole, Sharifa, kon bo sta pasando? Hopi dushi pero calor, hopi calor. Tremendo! No tin palabra pa expresa con great nos ta pasando. Terif e hopi hopi great. Mega mi bisa boso, boso ta luciendo manera reina, una belleza. Danki, danki. Bo ta bin otro aña? Sigur, sigur. Den Viva. Sigur. Bal Epa, epa. pena, sigur, sigur. Den Viva, hopi ambiente. Ami ku Scarlett nos a palabrá esei kaba. Awel, nos ta reservá un lugá pa pasá. Tur kos bon, felis karnaval! Danki bo tambe! Sushi! Hunto cu mi señor Eugène Raganath. Eugène, bon tardi, bon tardi. Tremendo, con ta? Con ta cu bo? Con a pasa? Hopi bon, hopi bon. Nos ta gozando sigur sigur. Con ta bayendo cu e ambiente den grupo? Hopi dushi. Mi tin bisa mi ta contento, mi ta orguyoso cu nos por a celebra nos carnaval trankil. Hende grandi, muchanan di tur caminda gozando den un ambiente decente y awe nos ta celebrando Viva dies aña. Con ta bayendo cu e ambiente y e comportacion di e publico na momento cu boso pasa? Dispensa? Con ta bayendo cu e comportacion di e publico na momento cu boso pasa? Hopi bon, mi no por gaña, hopi bon. Si bo mira e prome parti di e marcha nos no ta tini e e liñanan, e cabuyanan. Tur hende comporta nan y foral e muchanan por a baila y goza. Esei a inspirá mi. Señor Eugène, tur kos bon, un felis karnaval. Danki, felis karnaval i biba Kòrsou. Dios bendishoná tur hende. Danki, tur kos bon. Hopi leuk, hopi leuk mes. E momentonan aki ta na mi smaak di ta eiden hunto ku e gruponan, hunto ku e partisipantenan. Go Archie! Bueno, tremendo, tremendo ambiente pa loke ta Viva. Diferente colega Shai, um, Sharifa, nos ta tin Nicole, nos ta nos tecniconan Ryan cu tambe ta den grupo. DJ Lucy in the house, DJ Lucy tambe. Como ta pasando? Hopi dushi. Hopi calor, pero mesa nos ta di calor, que me nos ta nos ta bay den dje. Hopi great. Feliz carnaval. Danki igualmente. Ok. Pendiente pa mas Grupo 19 cu ta bay acerca nos punto di transmision. Bon. Jean Iliey ta e siguiente grupo cu ta yegando nos punto di transmision. Ta 19 A, anto despues tin 19 B cu ta individual. Cara Productions ta 19 B. Ke men nos baña primeramente 19 A, anto caba 19 B. Jean Iliey caba e individual. Nos ta pendiente pa grupo 19. Anto esaki ta Atanan Jingeli. Nan ta bai celebra High Tea. Nan tin un High Tea Party ku Atanan Jingeli. Damanan ta presente n'e party bistí ku un trahe ku karkas riba rudia di koló koló oraño kòrá i bèrdè briante. Nan a man nan hanskun largu nèchi asina manera ta bai un high tea. Nan ta bai ku nan kabayero tambe nèchi bistí a la karnavalesko. DJ Bradley t'esun ku ta kompañá nan. Atanan Jingeli Haiti ta un tradishon di Inglatera. Bebementu di te den medio di añanan dieshete sero sero na Inglatera tabata un enkuentro soshal kaminda hendenan di klase tabata topa ku otro. Nan tabata presentá masha bunita bistí anto ku nan hanskun i nan sombré grandi. Te den e tempunan ei tabata hopi karu. Hopi hende no tabata por òf haña chèns di sali trabou pa bai kome. Anto ta te anochi nan ta hasi esaki i e kustumber ta pa nan por bebe un kòpi te despues di kome. Anto tin un sandwich tambe na banda ora ta bebe e te aki. E bebementu di te den oranan di mèrdia tambe a bira henter un happening sosial riba su mes. Anto p'esei ata nan Chingeli a skohe pa Ban hasi un high tea party e aña aki den Karnaval di Kòrsou. Chill, Fascinating Spring Blossom 2017. Esaki ta bira Grupo Chill su di nuebe aña participando den Carnaval di Corsou. Pa loke ta trata e trahe carnavalesco, e nomber mes ta bisa bo caba Chill. Nada pa hansha bo pero semper bay cu temanan innovativo. Esaki ta hiba nos na e tema di e aña aki. Nos color ta ros fucsia, combinacion cu ta ilustra bida yen yen di abundancia. Henter e persona disfrasá ta iluminá New Life. Ku nan headpiece, ku ta un fantasia di flor ku ta bria na tur sistema ku stenchinan di diferente koló. Esaki ta e deskripshon di e trahe di Grupo Chel i nan tema ta Fascinating Spring Blossom 2017. Grupo Chel ta grupo number 20. E aña aki na tin 50 partisipante. Na caminda, falta ainda Dushi Aventura, Aloha, Grupo Bliss, cu ta un grupo lobo, Orishas de Cuba, otro di e gruponan nobo, The Jumping Jewels y On Point. Un bista for di nos drone aki na nos punto di transmishon. Nos tin ku bisa despues di basta tempu nos tin den oranan aki un marcha ke tu bai moviendo su. Sí, den momentonan aki nos tin ocho minuut pasa di seis di atardi y ya caba nos ta na grupo number 20. Scarlett ku su en tanten ku nos ta haña e siguiente grupo, ami ta bai hasi un persona mas kontentu ku otro di nos giveaway kortesia di Cheppy i UTS. Laga mi wak aki bandanan ken lo mi por hasi kontentu. Mi ta wak un señora ta wak mi. Señora bon tardi. Tardi. Señora tabata na telefòn awor ei. Ha, korekto. Lokual ku mi tin den mi man ta presisamente un aparato pa wòrdu usá ku un telefòn. Oh, great. Señora tin idea kiko ta? No. Lokual ku mi tin den mi man ta un VR goggle. Esaki ta un aparato ku ta masha en awor aki. Bo por us'el ku kualke telefòn Android. Bo ta koloká bo telefòn Android. I esaki ta laga bo eksperensiá bo videonan, bo potretnan riba un kompletamente diferente dimenshon. Señora lo bira kontentu si mi regalá señora esaki? Klaro! Señora respondé mi ku hopi entusiasmo. Señora, mi ta spera señora disfrutá di e VR goggle aki. Naturalmente kortesia di Chippy, UTS. Mi tabata bezig na Chippy tambe. Dus great. Señor ta un fiel cliente di UTS Chippy. Ke meni un persona mas ku nos a hasi kontentu. Laga mi sigui mesora pa mi kolega Sue-Ann i Scarlett pasobra e siguiente grupo ta aserkando serka nos aki na Marchena. Sigur danki Archie. Anto Dushi Aventura ta yegando nos punto di transmishon ku un grupo di baile habiendo kaminda pa asina Dushi Aventura por presenta loke nan a prepara pa tur e karnavalistanan kanti kaya. Paso abo para kanti kaya bo tambe ta aporta na karnaval, bo tambe ta un karnavalista. Dushi Aventura ku un total di 150 partisipante ta otro di e gruponan ku a krese den kantidat di partisipante ku 60 persona adishonal kompará ku aña pasá. Dushi Aventura ta trece e aña aki den e categoria Historia Folklor Internacional. Nan ta trece. esaki pa nos. Mayoria di nos ancestronan tambe tabata gusta un bon benben of den un otro palabra un bon fiesta. Y den e fantasia di e grupo di carnaval Dushi Aventura nos ta bay trece esaki dilanti. E ta inspira p'e fiesta tradicional Mexicano titula Dia de los Muertos. Dushi Aventura a sa di hinca esaki den un bachi crioyo pa asina trece un fantasia diferente den e marcha di Carnaval di Corsou. Su ta un di dos grupo cu ta trece e tema aki dilanti cu no ta un problema pasobra cada un cu nan fantasia, cada un cu nan propio creacion. Asina mes, mi ta curioso pa wak con nan ta trece e grupo of e tema aki dilanti tambe. Awor aki caba bo pone un ñapa, e biaha aki color fucsia ta domina. Mas aki rato ora cu e resto di grupo pasa nos pone un bista en general con nan ta trece e tema dilanti. Nos tin Arcangela cu nos colega Antonieta. Scarlett, danki. Antonieta, bon tardi. Bon tardi. Con bo ta pasando? Hopi dushi. Rementá ma nos a rebentá kaya awe tardi. Kon ta bayendo ku e kalor, kon ta bayendo ku e ambiente tantu den grupo i e komportashon di públiko? Bon tene e komportashon di públiko ta hopi bon, anto e kalor bo no ta sintié pasobra bo ta gosa, bo no ta sinti ku ta hasi kalor, ku ta hasi friu, no ta hasi nada, gewoon bo ke probechá di dibertí mas tantu ku ta posibel pasobra ya bo mesa despues djawe ta djamar i despues djamar ta den otro ai ku Dios ke. Antonieta masha masha danki sigui disfruta mi tin ku bisa bo a keda sumamente bunita. Danki danki. Tur kos bon felis karnaval. Un saludo un saludo pa mi James Bond. Un saludo special di parti Antonieta pa su James Bond. Nos tin ku bisa den e grupo aki nos tin nos kolega Sherry ku mainta ku Sherry nos ta bai purba tog pa nos por kapta su impreshon tambe pa loke ta Dushi Aventura. Manuel tambe ta suppose di ta aki den. E nos ta pisca Manuel tambe somewhere. Ata Sherry, ate, ate Arcangela. Y y di e manera aki mas y mas colega ta yega aki cerca nos na Marchena. Sherry, bon tardi. Bon tardi, con ta bay Arcangela? Ami sumamente bon, y abo? Hopi dushi, calor pero dushi. Cual ta bo remarke pa cu Gran Marcha 2017? Bo sa, mi tin di bisa te cu awor aki cu nos ta ganando, mi ta hallando cu e pueblo ta comportando nan sumamente bon. Esey maya hopi great y mes no tin chance bula den grupo, nan ta bati man cu bo, anima bo, apoya bo, hopi great. Sherry, no a keda mi mas di desea bo un felis carnaval y pa bo sigui disfruta di e dia aki. Masha masha danki na bo tambe Arcangela y sigur na nos siguidornan di Tele Ocho. Danki Sherry. Televidente bo mes por tuma nota. Nan ke den otro bachi. Anto, den nos pantaya nos ta mira. Manuel, ate ta bin, ate ta bin, eso! Manuel, Manuel, bon tardi. Bon tardi, como ai? Manuel, abo ta participante fiel di Dushi Aventura. Kico ta bo remarke pa e aña aki? Con bo ta pasando? Bo sa, carnaval ta dushi, pero e tardansa, e calor, e paña mes, bo ke luci, bo ta luci, pero nos tin un cuminsa bira un tiki mas moderno, no ta por nada Brasil ta haci carnaval anochi to. Mi ke men nan ta experto, nos a copia, awor, bo ya, duna mas opinion. Manuel, con ta bendo cu e publico? Con e publico ta apoyando boso grupo ora boso pasa nan dilanti? Osea, e publico ta cansa, e publico ta cansa, corda, nos tin e costumber, nos ta bin fey trempan, anto nan a warda, nan a warda, nan a warda, nan ta apoya, pero bo ta mira cu nan ta cansa, y wak, nos tambe ta cansa, anto bo wak e ora seis or, ta ora cu eigenlijk bo ta cabando, dus, ya, mi ta spera cu pa otro aña nos por reconsidera un par di cos. Ban mira den futuro, ban cambia cosnan, ban haci cosnan diferente. Anto, pa nos por luci eyfo, nos no por keda para riba e mesun cosnan 47 aña largo. Tur cos a cambia, hasta nos manera di peña, baña, bisti, tur cos a cambia. Nos tin cu bolta tur cos, anto remente den su patrobe. Manuel, masha danki pa bo opinion y sigur sigur esaki ta un critica constructivo. Mi ta spera cu nos por tuma nota di dje. Pasobra importante ta pa tur aña di nobo nos ta mas mihó. Manuel un felis karnaval, sigui disfrutá di awe. Masha masha danki, felis karnaval na pueblo di Kòrsou, Aruba, Boneiru, mundu henter i mi rumannan di Tele Curaçao. Danki Manuel. Y djis despues di grupo Dushi Aventura nos tin grupo Aloha cu 155 participante. Grupo Aloha su tema ta Orquídea Manía. Archie, nos colega. Bon tardi, bon tardi. Y asina ki mas y mas colega ta acercando cerca nos aki na Marchena. Con ta bayendo? Hopi dushi, tremendo. Aloha ta completo, semper. Tabata tin algun participante cu a haci mencion di e tardansa di e marcha. Esaki a hunga un rol cerca boso? Mi ta bolbe ripití e pregunta. Tabata tin algun partisipante ku a hasi menshon di e tardansa di e marcha i ku esaki ta punta ku nan ta kansá i nan ta ripará esaki tambe den e públiko. Boso tambe a tuma nota di esaki? Sigur ku si. E ta la tarda muchu hopi. Eigenlijk ami ta haña ku pasobra nos ta komprendé ku tabata tin gruponan ku lo a yega lat. Anto ami ta bisa wak e marcha tin ku sali djesunor, la ke sali djesunor. Esnan ku yega lat, laga nan sluit nan patras. Pasobra esei ke e ta kansa nos, e ta kansa e públiko tambe. Ke men esei en bèrdat tabata un kos ku nan mester a handle di otro forma. Pero òl pa òl nos ta gosando ketu bai, ketu bai nos ta gosa. Ok, mi ta kere ku tur e krítikanan aki ta krítikanan konstruktivo pa e organisashon por tuma nota di dje pa asina nos por mehorá. Mi ta deseá bo un felis karnaval, sigui disfrutá di e dia di awe. Danki tur kos bon pa bo i pa bo yentenan tambe. Masha danki. Un tras di otro nan ta yega serka nos aki na Tele Curaçao live for di Marchena. Bon tardi, bon tardi. Kon ta bayendo ku e dia di awe? Masha bon mes, awor ku solo a disparsé ta mihó ainda. Kon ta bayendo ku e aseptashon di e públiko i e ambiente den e grupo? Hopi bon, Drangek nan a yuda inmensamente bon, ke men e públiko ta para un kantu wak nos pasa hopi dushi. Natalie, masha masha danki, felis karnaval pa bo, sigui disfrutá. Danki. Danki. Otro aña kada un di nos ta transmití via di un grupo. Kada un di nos ta bai den un grupo. Nos tin un ka, ami ta bai ku Bros. Mi sa di bosnan. Sally, ba tuma nota di esei. Otro aña. Otro aña bo yuchinan ta bai den grupo. Kada un den diferente Kada grupo. un den un grupo. Bo tende Sally, Sally ta hunto ku nos akinan tras di kamera. Nos no tin un shot di Sally awoki. Pero Sally su kara no ta mustra masha contento ku e desishon ku nos a tuma unánimamente. No Scarlett. wak fácil, nos a hasi un innovashon den Karnaval di Kòrsou. Nos ta ban transmití gewoon via di un grupo. Mester por. Sí. Òf nos ta bai ku Tele Kòrsou Den grupo. Carnival Group. Oina. Grupo Aloha, sumamente bunita, luciendo aki na Marchena. Nos tin 25 minuut pasa di 6, almost mitar 7. Un marcha cu a sali lat, e tabata supose a sali djesunor, el a sali algo despues di esey, kema nos tin mas cu Seis ora kaba bezig, anto ainda nos no a haña tur grupo akinan na Marchena. Juist. Nos mi ta masha benieuwd pa sa pasobra nan ku ta skucha nos, nos transmishon, si bo por laga nos sa unda e kabes ta, kon e e e marcha ta moviendo. Ata Bless ta bin. Bless. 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 Mi tabata ansioso pa wak Bless. E ta otro di e gruponan ku ta nobo hasiendo nan debut e aña aki den nos karnaval. Nan a bini disfrasá na awa na fontein. Anto kada un di e trahenan aki ta un forma diferente. Tin splash, fontein, etcetera. Esaki ta grupo Bliss. Nan ta nobo den nos carnaval, pero nan bestuur tin años di experiencia den pa loke ta trata gruponan di carnaval. Debí cu parti di e bestuur aki tabata forma parti di un otro grupo cu ya no tin mas den nos carnaval. Anto nan a dicidi cu e aña aki nan ta bini bek cu un bachi nobo. E biaha aki bou di e nomber Bliss. E kolónan ku ta dominá ta e kolónan blou i tambe zilver. Bon, ya mirando ku nan ta representá awa, fontein, etsetera, ta mas ku klaro ku esei nan ta e kolónan ku nan a hasi eskoho di dje. Anto Scarlett ta bai duna nos e deskripshon mas detayá pa loke ta trata Grupo Bliss. Manera Swen ya a menshoná Bliss ta un grupo nobo ku Kòrsou su karnaval ta konosé. Bliss Curaçao i su tema di Fontein, Perfect, Happiness, Joy, Euphoric ta tur esakinan t'e palabranan ku ta nifiká Bliss. Pensa un euforia pa hendenan kontentu gosa. Awa ku ta e fuente di renasementu i rehuvenesementu manera e lotus den e logo di Bliss. Hunto cu mi nos querido Tico Valentin. Tico, bon tarde. Bon tarde, no sé, comienzo bien aquí, ambiente total, Carnaval 2017. Con ta bayendo cu e ambiente te na e momento aki? Bon, dushi, dushi. Comienza awe nos tin dos era, que bai nos como cantante mester switch un tiki dilanti cu Aloha y aki tras na cu Bliss que bai nos un tiki up and down awe. Tico, con ta bayendo cu e cansancio mirando cu toch ta basta laat? Toch no, e ta bayendo bon. Con cu bai bin nos como cantantenan ta nos ta comparti un tiki e cantamento, dus pa nos e ta bayendo bon te aina si. Tico, mi ke desea bo un feliz carnaval y sigui disfruta di e dia di awe. Danki na bosan tambe tur cos bon y pueblo di Corsou esnan cu ta disfrutando feliz carnaval. Danki, tur cos bon. Aha. Aha. Arcángela, nos tin Nuret hunto cu nos. Nuret ta representante di Bliss. Danki Sven, hunto cu mi lider di Grupo Bliss. Con ta bayendo? Ta bayendo hopi hopi dushi. Grupo Bliss prome aña den carnaval nos ta pasando dushi, nos ta treciendo un euforia blissful pa pueblo di Kòrsou. Boso ta luciendo sumamente bunita. Boso haci un escoho di color cu toch ta diferente for di e otro gruponan. Con boso yega na e idea aki? Bo sa ora bo kòrda riba e fuente di awa, si bo bai bijvoorbeeld un laman, tur e colornan cu nos tin, bo ta haña bek den e den e marcha, bek den awa. Dus eigenlijk nos ta splash pa cu gotanan positivo pa Carnaval 2017. Un mensahe pa pueblo di Kòrsou kompleto. Gosa dushi, keda uní, nos ta un pueblo dushi i prepará pasobra Bless Day pa keda. Danki. Masha danki, felis karnaval. Bon, danki, felis atardi. Danki. Eso, bunita mensahe sigur di e representante di Bless. Ami sa di bosnan, ami ta bai dal un Pringles aki. Ami gusta original. Cua sabor abo gusta Archie? Mi gusta tur, Scarlett. E ta difícil pa scoge. Bon, eigenlijk si. Anto, once you pop, you never stop. Pringles tambe ta e chips ku ta duna nos energia pa nos por trese transmishon aki te kaminda ku bo ta. Danki na tur nos sponsornan Marchena Hardware, nos ta kansa di yama señor Boy Marchena danki pa verf, pa kualke un material ku lo bo tin mester pa bo hasi mantenshon di bo kas, di bo negoshi, asta gruponan di karnaval. Bo tambe por hasi bon uso di Marchena Hardware, tantu na Gosi, Barber i tambe aki na Marchena mes kaminda nan ta duna bo e servisio ku ta tremendísimo. Nos tin UTS Chepi, tremendo oferta durante temporada di karnaval aki pa solamente 199 florin bo ta risibí un smartphone plus 9 giga di data. Anto skohe entre un VR goggle òf un fish eye lens òf un speaker pa kompletá bo deal. E oferta aki ta obtenibel den kombinashon ku kompra di un chepi sim di 30 florin òf 25 florin di krédito. Anto e oferta ta bálido te ku 28 di febrüari na tur UTS Store. MCB, Karnaval ta fiesta di nos tur. Laga nos tene kuenta ku otro, sea para kantu di kaya òf den grupo pa nos tur por disfrutá. Esaki ta e mensahe ku bo banko amigu Maduro en Curiels Bank ta kompartí ku bo. Hucor Holding, Hucor Holding ku su kadenanan di KFC, Subway i tambe Pizza Hut, abo ta skohe kua ta e restaurant ku bo ke kome. Tin variashon, sea un pizza na Pizza Hut, bo tin gana di kome galiña, bo ta bai Kentucky Fried Chicken òf bo ta bai Subway pa un tiki mas gezond. Kimen abo ta skohe tur esakinan ta Hucor Holding. Enya sinti bo sigur ku e seguronan di Enya. Enya ta un di e lugánan di seguro ku seguronan sumamente atraktivo ku sigur bo mester bishitá. Bo seguro di outo, kas, bida, seguro di biahe tur Enya tin di ofresé. TDS tambe ta huntu ku nos na nos transmishon pa bo kanal di Brazil. Aha, awe nochi ainda bo tin bo tin espasio pasobra awe nochi mitari nuebe TDS riba kanalnan 571 bo ta haña e bunita karnaval di Brazil. Pues hasi liye Yama 9242 pa asina bo por aboná pa e kanal di Karnaval di Brazil. Anto Licores Maduro, uhum, danki na Licores Maduro, nos ta bebe awa spa anto kome chips Pringles tambe. Grupo numero 23 está acercando. 23 está Orillas de Cuba. Cuba presente. Esaki otro di e partisipantenan di Orígens de Cuba, ku un total di 31 partisipante djis nan tras. Nos tin grupo 24, kual ta The Jumping Jewels, nan ta bin ku 30 partisipante. The Jumping Jewels ta bin ku Enchanted Forest. For di kada promé sonrisa di un baby resien nasí ta nase un elf ku lo sigui un proseso enkantá. E elf aki, meskos ku kada un di nos, ta bini ku un propósito den bida. Ban wak huntu ku The Jumping Jewels kon esaki ta desaroyá i e historia ta wòrdu kontá. Nos a bini ku e konsepto di un mondi enkantá kaminda nos a pone atenshon riba e elf, un di e habitantenan di e mondi enkantá aki. Tin algun elf spesial, entre otro elf mama naturalesa, elfnan defensor, elf di flora ku fauna i asina hopi mas. DJ Black ta kompañá grupo The Jumping Jewels. The Jumping Jewels ta e grupo ku nos tin. Nochi ta sera, mi ta spera ku e gruponan a prepara for di djawe mane pa djamars ku bo tin e iluminashon riba e grupo ya sobrá di e ruta prinsipalmente mas den Rodeweg asina pasobra mi ta kere ora Jumping Jewel yega Rodeweg ya ta sukurito kaba pues nos ta spera ku e gruponan a pone. Tur e lusnan nesesario pa tòg nan lusi. Wak, esaki no ta, esaki ta algo ku nos a kustumbrá kuné pa vários aña kaba, Scarlett, ta algo ku nos ta papia konstantemente al respekto, ku marcha ta tarda hopi. E aña aki no tabatin mucho mas tantu partisipante kompará ku aña pasá, dus no ta kantidat di partisipante a hunga un ròl. Pasobra e aña aki nos tin kuater partisipante so, mas tantu, sí, si nos wak partisipante, no ku ayudante tambe a seka. Si nos wak en komparashon ku aña pasá, 25 grupo, 2014 24 grupo, pero nos ta keda mira kantidat di grupo mas o menos meskos, kantidat di partisipante tambe mas o menos meskos, pero tòg e ta tarda pa un motibu of otro kual por pasa. Loke ku si e ora ei ta drenta den konsiderashon ta si kada grupo a tuma e prekoushonnan nesesario pa si dado kaso bira anochi, nan ta prepará. Korekto, korekto. Sí, ta bèrdat. Pero atrobe bo tin e faktor ku e bandanan, por ehèmpel, tin ku adaptá pa mañan atrobe, kompañá marchanan hubenil. Ayera ta tin banda bou ke men tin hopi kos den un ròl rondó di esa. Ey, un tremendo show di nos brass band dilanti. Poniendo ambiente. Y manera nos a scucha Manuel ta un di e personanan cu a trece esey dilanti cu en berdad e publico ta bay cansa a lo largo pasobra ta basta ora bo tin ta wardando den solo. So nos tin cu e factor solo tambe ta un rol cerca nos akinan. Pues ta cosnan cu nos tin cu bay evalua nos e sun esnan na cabes di henter e organisacion pa loke ta Carnaval 2017 evalua ya asina nos por tog djamars nos por tog sali liye y tog trankil for di e marcha. Y no y cu no mester bay rush e marcha Correcto. despues pa yega prome cu Jesus or. Correcto. Awe tabata un les caba wak cuanto e marcha a tarda. Awor e ki tin cuarto pa shete ainda marcha un caba aki den Marchena. Dus nos sigo conta cu sigur aki dos ora pa tres ora. Ainda marcha ta bezig. Exactamente. Un marcha ca sali djesunor e mainta. Bon, e e e conteo wordo si djesunor. Pero en realidad e no a sali djesunor, el a sali diesosor pasá, 20 pasá 12, dari uno. Dus e ta hasi un verschil. Wak, si bo saka, bo sali mei ora laat, 10 minuut laat, bo ta sintié, bo por hala in. Pero mas ku un ora, bo ta bai sintié sigur sigur. Ok, show, show time. Eso! Pabien na e grupo di Brass Band Imsona ta pone un tremendo ambiente aki den Marchena. Su, next. On point. On point ey! On Point tambe ta un grupo nobo den marcha di Carnaval. P'esei On Point ta Wings of Hope. Akinan ta nan ke trese alanan di speransa. P'e aña aki nos a reparti e grupo On Point den kuater sekshon. Sekshon di hoben, Hope of the Future, nos hobennan ta lusi na un saya short i e headpiece ku ta konsistí di 460 pluma. Tambe nos tin University Wings ku ta e sekshon kaminda tin diferente generashon formando parti di esaki. Anto huntu nan tin un universo di ala kolorido. Kada ala ta konsistí di un kantidat di entre 460 pa 510 pluma, skama, masha bunita mes. I bo tin e sekshon Fly to Sky, ku ta e sexy ladiesnan. Tambe bo tin e sekshon Gala, ku ta Luxury Wings, ku tambe ta den e grupo On Point. 3000 stenchi, pluma, tambe ròl di payèt, 150 ròl di payèt, tela ta poppy. Mira aki ta masha hopi ta e detayenan ku On Point a trese den nan trahe. Anto nan trahe ta Wings of Hope ta remente den kayanan di Kòrsou. I ku grupo On Point nos por bisa ku akinan seka nos na Marchena e marcha a yega na su final. No bai nun caminda, keda cu nos pasobra ainda nos tin mas cos di rifa. Archie tin Pringles. Correcto, so mi tin un caha di Pringles cu mi ta bai regala varios persona cu ta akinan hunto cu nos na Marchena. Esaki ta cortesia di Curaçao Food Street. Naturalmente Pringles ta bin den diferente sabor y tambe diferente tamaño. Y awe mi ta bai haci algun persona contento akinan banda di nos regalando nan un paki di Pringles. Cortesia di Curaçao Food Street. Y manera Arcangela a bisa, nos tin akinan Pringles cu nos ta ban parti pa nos personanan cu a bin wak e gran marcha. Anto nos mester bisa Curaçao Food Street ta e compania distribuidor di Pringles. Once you pop, you won't stop, you can't stop. Mi tambe ke, mi tambe ke, mi tambe ke. Hombre! Mi tambe ke! Sí, Yeah! tin diferente sabor, sour cream, original, cheddar, pizza, pollo, you name it. Anto ta tremendo pa cualke fiesta den e pakenan aki of pa cualke ocasion, e por ta carnaval, e por ta na cas, e por ta un hacimento di aña. Kiko ku ta ku abo tin na kas pa bo trese ambiente? Ta ku Pringles bo mester hasiele di Curaçao Food Street. Esaki un di e sponsornan pa loke ta trata e transmishon di Karnaval, den e kaso aki di nos Gran Marcha. Manera mi a bisa awor ei, Gran Marcha akinan na Marchena a pasa, ta pasando, el a yega su final akinan. Seka nos i ta ora pa nos despedí di boso yamando un danki na tur nos sponsornan. Sigur sigur nos ke yama un danki na UTS, Ennia, TDS, MCB, Licores Maduro, Hucor Holding y tambe nos tin cu yama un danki na Pringles y tambe e awa cu ta spa cu nos a bebe. Nos a luci bunita, nos a sinti nos comodo den e trahenan, Archie. Sí, un danki special na Marshmallow. Marshmallow ta keda den Sambil. Marshmallow a sòru pa nos outfitnan di awe i manera Scarlett a bisa for di komienso, Marshmallow tin pa tur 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 tipo, pa tur eskoho. For di esun di mas sportief te esun di mas elegante, Marshmallow den Sambil. Naturalmente un danki na Braemar Agency ku su tremendo produktonan di Revlon. Revlon a malkriá nos tres pa nos por lusi una makiyahe Sumamente bunita durante tur nos transmisionnan aki na Tele Curaçao. Sigur sigur ami tin ku yama un danki di kurason na Niais ku a sòru pa mi ta komodísimo den mi sapatu na mi sandalianan durante kada un den marchanan aki. Danki di kurason Niais ta keda riba Kaskoraweg 39 C. Ai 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 shonan un tremendo marcha ku su Wanta ku su stanka, pero nos a sa di hasi lo máksimo pa tresé pa abo. Pasobra nos no t'ei pa nos mes, nos t'ei pa abo, anto nos ta hasié di kurason. Suen. 3665 partisipante, 893 ayudante, un total di riba 4000 i piko persona ku awe a marcha. Den kayanan di Otrabanda, Marchena etc. Pa asina disfruta y trece nan creacionnan dilanti cu nan tin un aña trahando duro riba dje cu nos canto di caminda y bosnan te caminda bosan ta por a disfruta di dje. Danki claro na e transmision di Tele Corsou. Danki Marchena, danki Marchena Hardware pa habri e patio un bia mas. Su, Archie, it was a pleasure again. Nos tin un sita, pasobra kos no a kaba, a kaba awe, pero mañan ku Dios ke, nos stay back pa asina nos ban kompañá nos chikitinnan pa yama e temporada di karnaval ayo pa loke ta nos chikitunan. Anto djaras, djamars, nos stay atrobe, nos stay atrobe pa asina nos ban kime momo. Pues televidente, unda ku bo ta, si bo ta na Kòrsou, bo tin famianan afó, Yama nan, bisa nan ku ta aki nan mester ta pa nan haña tur detaye di nos Karnaval di Kòrsou 2017. Tabata un plaser na nòmber di e crew dilanti kamara pero patras di kamara nos ta desea bo un bon siman. Enton nos ta topa mañan ku Dios ke den e transmishon di Marcha Despedida Hubenil 2017. Felis anochi!